Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, dawqcawq puq ma de. Yawqnan navluf aqdui aryamq heu yamq-anr yatanq dzoerlar nya-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq khawryaeq-anr narhaq kar-eu. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeurzaq-euq ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq kawryaeq narhaq muiq mir-a lor. Nuisar zalar mir-a lor. Miqyaer jaceuq-eu kawryaeq-anr ya narhaq ngae, nuisar za-awr laqkhaq caer lar mir-a. Tov-aer mar-iq, nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr siqnya ni dzawgeuf-awq laer maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer ya dzawgeuf ta laer aernar, yawqhar yawqha taef-aer khawf, Jarlif guigui-aer dzawgeuf nya mae. Huiq-eu tiqjeq-aq, aqdui aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif heu-anr siqnya paq-aer ghae-eu mae. Aqdui heuzir daef ngae maqaer, aqkar karzir-anr yadaef ler-eu garkawv maqaer, aqdui siqnya-awr jannya ni marjawv ni toeqmaeq taq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr gui-eu tsawrhaq maqaer, dzaw-eu tsawrhaq maqaer, Miqyaer-euq garkawv siqnya lar-eu mae. Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif-aq, dawqtawvluf 66 dmq byan-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae boftaq-euq deuq-aq, 39 dmq byan-eu mae. Yeqsur daefle-awr nae, Yeqsur-anr nae heupaw jaq-anr boftaq-euq deuq-aq, 27 dmq byan-eu mae. Jarlif yawqdmq navluf lafkhoer, deuvma hawr-eu deuvyaq ghawqmyani anr-eu mae. Deuvma tiqdeuv nar, deuvyaq ghawqmya deuv anr-awr, deuvma tiqdeuv nar, deuvyaq arcuiv taef-aer anr-eu mae. Jarlif 66 dmq heu-euq lafkhoer, deuvma deuq-aq, 1189 deuv anr-eu mae. Deuvyaq deuq nar, 3173 deuv anr-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae boftaq-euq Jarlif 39 dmq-eu lafkhoer-aq, deuvma taef-aer 929 deuv anr-eu mae. Deuvyaq deuq nar, 23214 deuv anr-eu mae. Yeqsur daefle-awr, heupaw jaq-anr bof-eu Jarlif lafkhoer nar, deuvma deuq-aq, 260 deuv byan-eu mae. Deuvyaq deuq nar, 7959 deuv anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha taef-aer Miqyaer-euq dawq Jarlif heu dzaw nya mae. Aqdui Jarlif-anr doe doe-aer hawhaw-aer aqjeq laer aertaq-eu nga laer yahaw-eu mae. Bof-eu ghaq aqjeq noeqtmq duq jav-awr bof-eu nga. Aqsurghaq nae bof-eu nga. Bof-eu deuq armyav ghaq nga. Aqmyan nae bof-awr aqmyan bof jir-eu nga. Bof-eu tsawrhaq deuq armyav yir-euq tsawrhaq nga. Armyav yir jir-awr nae Miqyaer-euq dawq Jarlif heu bof ghaq-eu nga. Aqsurghaq nae binoeq dov-eu nga. Bof-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer siqnya ni, Jarlif tiqdmq sar-ir tiqdmq-anr hawkhaw-aer yadzaw geuf-eu mae. Garkawv heudeuq dawqtawvluf Jarlif lafkhoer toeqmaeq naeqlaf jir taq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq garkawv siqnya larni, kakhof-eu garkawv siqnya larni, saflar yarzir yadaef-eu jeq yaduq bawni siqnya larni, Miqyaer-euq garkawv aqjeq jeq jav aqjox-aer jav ta. Miqyaer aqjox-aer daef aqjox-aer jawr-eu nga laer aqdui bisiq duq larni, Jarlif heu boftaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 20, yawnyir 30, 31, yawhuiq 20, yawnyir 30, 31-anr tiqpov hawsher. Aqjeq mirnae sanqbof heu boftaq-eu nga laer aer nar, Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-euq maeqshi janrmaeq mrmaeq naeq-eu bisiq bimawr-eu deuq sanqbof heu taf-eu lafkhoer maqboftaq-euq ghawqmyani jav siq. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer aqdui siqnya-awr jannya ni hawr-eu aqdui jan nar, aqdui Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef ni bisiq nyani garkawv heudeuq boftaq-eu mae. Teumirnae aqdui yawqhar yawqha Jarlif guiqguiq-aer jaw-eu maqaer, saqlaq deuq maeqnaeq gar jaw-eu maqaer, laejae laejae-aer dzawgeuf nar, Miqyaer-euq garkawv siqnya lar-awr, yawqha yawdaef aqjox-aer yadaef-awr, yamr yashar-awr kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-eu jeq yanya ni, Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer yamr-a laer yawduq yawcir cir laer siqlar manrlar-eu mae. Jarlif aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui Jarlif gui ngae, Jarlif tiqdeuv tirdeuv khawr-eu tiqcanr tiqcanr-anr haw-awr dawqtsuif aqjeq aermawf-eu nga, aqdui-anr aqjeq taf-eu nga, aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga laer yawmuiq-aer sharsawr sharsawr-aer dawqtsuif maqyur pyawvni, Jarlif-anr nae Jarlif dawqtsuif yurdov-eu tsaq mae. Jarlif aqjeq aer-eu nga, aqjeq maeqnaeq laf-eu nga laer, Jarlif khar maeqlaf-eu lof-aer khageuf-eu tsaq mae. Khoerngae yir-euq yawsanr khof hawr-eu daefjeq daefkawv deuq-anr hawngae, khoerngae-euq tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu nga, aqjeq laer aermawf-eu nga. Iqnan jawr-eu deuq hawr-eu daefdzeur jawrdzeur laf-eu tsawrhaq aqjox-aer beugar nga laer, daefjeq daefkawv khawf aqjox-aer beugar nga laer khawf yahaw-eu mae. Beugar mae. Arhu jawrdzeur laf-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq cawq-aer khawf jawr haw-euq tiqpav na deuq-aq, Miqyaer-euq tersar khawf yagaq-awr, Miqyaer nae khaqkhaer-eu jeq mrmr-aer bisiq bimawr-eu jeq khawf mrnya, yanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf mrnya-awr, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar nya-euq mae. Teumirnae, arhu jawrdzeur laf-eu deuq Miqyaer-euq gar mr-euq hawr-eu, nymq mr jawr-eu deuq Kalizaq tiqpav na deuq Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer, aqjeq jeq tanqpuq-awr aqjox-aer pyeuf-eu laer, yasar caev khawf yaciq caev haw-eu mae. Aqdui Jarlif gui ngae, garkawv aqyawf tiqkawv-anr nae Jarlif ardeuv yawqdeuv yawq yawqgar yawq aqjox-aer paraer taq-eu nga laer khawf yahaw mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 22, yawhuiq 1 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, aqdui Jarlif gui-awr garkawv siqmawf ni taef-aer maqngeurni, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf laer aer-eu mae. Naqbawr-anr taef-aer gaq-awr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Teulof-aer maqpyeuf ni, garkawv heu ngaq-anr aqjox-aer taf-eu nga. Ngar heulof-aer yadaef caw-awr, ngar heulof-aer yamr yashar caw-a laq laer yashar noeq-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq gardanr coeq mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17, yawhuiq 3 yawnyir 16, 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae bi noeqdov lof-aer Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuv-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawjaq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu iqbax panmaeq naeq-awr, bimuiq bijaq bitsaq bidawr lar-awr, yawtsaq yawdawr dawr laer, yawshuir shuir laer, sarjax if-eu lafkhoer daefni Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr coeq-eu mae. Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu aqjeq jeq mrni maeqnaeq laf-eu nga. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq bikuf larni, Miqyaer-euq dawq Jarlif maeqnaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, saqlaq saqma bigeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq bigeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, pu aqyuif bigeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur bidov lar-awr, Kalizaq armur lafkhoer bi haw teq bi haw pir-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-anr bo yawr bo yawsanr bigeuf-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, javghaq nya-eu yawsanr bigeuf-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu tsawrhaq bigeuf-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya dzae-eu dawq ngaeqnya parnya-eu, heulof-aer ghae-eu yawqjeq navluf, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-euq lafkhoer bikuf lar-eu mae. Jarlif-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax ya mae laer, iqbax noeqpov noeqpar-awq. Iqbax bi noeqpov bi noeqpar-eu garma, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur laeqhmq taq-euq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, nawq-euq iqbax-aq, Yeqsur pyaeqnaeq nya mae. Iqbax pyaeq-eu yawsanr nawq-anr bimuiq bidzaq lar-eu yawsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur taefmae laer Miqyaer-euq dawq Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr laer, yawshuif yawdawr dawr laer, sarjax yif-eu lafkhoer daefni maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 23, 24, yawhuiq 5 yawnyir 23, 24 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq khoertav iqbax tiqjeq navtaq-eu gar nawr noeqdov lar nar, nawr lawrnaeq-eu laer ghae-eu jeq lawrduq-anr yur-awr, oe ngae lawrduq dawqpae yurtaq yaf-awr ghof-ir-awr, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr tsaqler dzoerlerni jan-ir-awr, tsaqler dzoerler ghaq-eu nar, ghofdmr dzaelar-awr nae parlawr naeqlar-awq. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq laf nar, nawr aqyawf jawrgar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar maeqnaeq-awq. Aqyawf nawq-eu dawq-anr narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq khawf, lawrlawr saersaer-aer jawr-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer lawrlawr-aer jawr-eu nga laer aer nar, yawqha-euq iqbax-anr Miqyaer bi hawdzeur-eu gharduq mae. Nymq-mr Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, aqjeq ghae-eu laer maqpar lawr maqpar shaer ta laer aer nar, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, aqdui-euq danyar aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawrdan naeqlaf-eu mirnae, lawr-eu shaer-eu maqloq-ar. Jan-eu tiqjeq hawr-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, Jarlif maeqnaeq-eu lof-aer narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-eu loq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae arhu jawr dzeur laf-euq Miqyaer-euq zaqdeuq khawf, lawr-awr shaer-awr daef-eu ngar tawr. Nymq-mr jawr-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, aqjeq mirnae maqlawr-eu nga laer Jarlif-anr gui nar, siqnya lar mawrnya lar-awr ghovshaw lar-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 11, yawhuiq 10 yawnyir 11-anr hawsher. Garkawv khoerdeuq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle-euq khoer-aq, aqcawq bi dzawgeuf-eu gharduq pyeuf-awr, aqdui khawf dzawgeuf-awr bi yanr-eu gharduq bofka lef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq zir heuzir-anr mirtsaq heu arsaq saq-eu dawqpae paelar taq-eu mae. Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf, aqdui-anr bimaeq bitsov-awr, aqdui bi dzawgeuf-eu gharduq boftaq-euq mae. Aqdui nuima ghawqmanrni taqnya lar-eu gharduq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-euq lafkhoer, noeqtmq khar yalarni boftaq-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif-aq, aqdui kakhof-eu jeq yanya ni daef-eu saflar maqbi smq-ir ni, mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr ni, Yeqsur-anr bi ghoe bi jan ni garma toeqmaeq laf-eu mae. Miqyaer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu lof-aer, Yeqsur-anr jan nar, kharjan-eu tsawrhaq deuq khawf yadaef mae laer, aqdui-anr Miqyaer-euq dawq Jarlif byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr-eu Sanqpaq mae. Aqyawf-aq, maqcawv-ir maqbyov-ir nya-a. Tsawrhaqzaq myavnuiv nae aqyawf-anr maqmawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae mae. Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-awr, yawshaef khanqsaer lafkhoer hawr-eu baoq huiqdui dui-eu yawshaef lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-awr uvlanr luf-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer marmarni ghae-eu Miqyaer mae. Aqdui aqyawf-anr mqmaq maqbyav yarzir ciqhuiq ciqmanr yawshaef khanqsaer bijav kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu Miqyaer nga laer aernar, Miqyaer-aq, shiqshaq jir ghawrmawr maqbaw-a. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr siqnya-awr, aqdui uqduq tanqnya-eu-aq, Miqyaer-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer aqyawf jawr-awr, aqyawf-euq baoq baqdanae aqdui aqyawf-anr siqnya-awr uqduq tanqnya-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr mawr-euq ghaq, Miqyaer-anr mawr-euq gar dur mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq taef ma laer aertaq-euq mae. Tiq, Aqda Miqyaer, nyiq, Yaqyo Miqyaer, smr, Yawsanr Miqyaer mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq aqkuir aqlaf-anr hawsher. Marmar ni ngamaf ngaq-anr toeqhaw sawv haw-awr hawduq sher. Yawsanr ngeur law nar, heulof-aer shaqyoeq hawr-eu shaqjir maqbaw-ar laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, Yeqsur aqyawf kamq shir ghaq-awr lmqbymr-anr 3 nan 3 mir panq-anr ghofdaef lar-awr nae zaqlanr deuq-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-awr mirtsaq khoertav zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir paq jawr-euq mae. 40 nan 40 mir dzeur-ir nar, mq khoertav Aqda Miqyaer jawrgar ghofdaef ler-euq mae. Aqdui myavnuiv nae Miqyaer-anr maqmawr nya-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr mawr-euq-aq, Miqyaer-anr mawr-euq lof-aer dur-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mirnae mae. Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu aqdui aqjox-aer yasiq ta laer aernar, yaqyo Miqyaer ghaq mirtsaq khoertav oe-awr panmaeq naeqle-euq mirnae yasiq duq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Termorseq yawhuiq 6 yawnyir 15, yawhuiq 6 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq aryamq keuvlar nar, aqyawf-anr bidov le-eu mae. Yeqsur-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu lafkhoer aqyawf tiq ghaq taef-aer uvlanr-eu mae. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu mae. Aqyawf taef-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mae. Aqyawf-euq dawqpae tiq ghaq-iq maqtan taeqler nya-eu yawshaef lafkhoer jawrluf mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqmawr haw-aq, mawrmawf khawf maqmawr nya-a. Aerkhawf, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq nar, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf-anr ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer byanlar taef-a. Aqdui nae mr-euq shar-euq jeq baqdanae, aqdui-anr kakhof-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq maqngeur-a. Aqyawf nae noeqtaq-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bipyeuf lar-euq mae. Mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr guiqlanq yawdzanr khoer biftaq lef-euq mae. Miqyaer tsawrmyanr jav-awr daefluf mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr dawq ngaeqcawq nya mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mae. Nuima cawv nya-awr laqkhaq caer nya mae. Miqyaer aqjeq mirnae nuima cawv nya ta laer aernar, tsawrhaqzaq aqyawf nae dawq biftaq-eu gar maqnar khaqgeuf ni yawqnan navluf iqbax mr-aer daef-eu baqdanae nuima cawv-eu mae. Teumirnae maqnar khaqgeuf-eu deuq-anr bishaq-eu gharduq miqdzaq lanlanma laeqhmq taq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, nuisar bi of jawrshar bi ya-eu lafkhoer, yazir bidaef bijawr-eu laer mqtav-anr jawrduq laeqhmq taq-eu mae. Aqyawf-anr jan-eu deuq-euq gharduq-aq, laqkhaq ya caer mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-euq gharduq-aq, noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer, aqyawf-euq daef-eu jeq dawv-anr naeqlaf taq-euq mirnae, Miqyaer yawqghaq navluf-anr gaq-eu mae. Teumirnae, maqjan-eu deuq janlarni Miqyaer dawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. aqdui maernmr